Lamongan. Lamongan. Ramai lancar perjalanan. Next, alas. Lamongan babat. Knalpotnya putus jadi brot kayak Vespa Extreme. Nanjak lur. Diajar tanjakan. Oh, tanjakan berkelok. Jokinya gedek-gedek.
hembusnya angin malam. Hari blora sampai ngibanting, hujan terus tanpa cepat mantel. Hujannya rata, semuanya kehujanan. Next lanjut Kintan. Sudah memasuki alas kabut. Mantap, tanjakan pertama. Dapat salam dari tanjakan kabut. Tajam dulu.
akhirnya selamat sampai Jombang. Selamat datang Jombang pelosok, Jombang kota tercinta. Mantap, mantap, trouble knalpot. Madang barang bawaannya banyak. Tempur. Jangan lupa like, komen, dan subscribe. Makan-makan.